Di zuɣu saha ŋɔ di guhurimi ni di nya ni a ba pili zuɣulan ni yɛn yina ti ʒini shɛm ka ti nya o ni yɛn mali alizumma bee bini yɛn puhi shɛm to zuɣulimam ti yabi osman abubakari ni zuɣunaayimi mohamɛd suraaj alasan n ti pahi n ba yɛri naa abubakari idirisu bi mini bi nyaangi maa ʒiniya to ka n yabi zuɣu kamo naa mohamɛd kaakum o ʒiniya lala ka zuɣa chiri osman zakariya o gba ʒini o kuɣu zuɣu ni zuɣu chirifo shahadu alasan di zuɣu saha ŋɔ ti ni nya ka di maani shili zaŋ chaŋ naa ʒishee maa polo ni ti nya din yɛn mali ʒii maa shɛm ka o naan yina ka ti nya kpamba maa bɛ ni yɛn zaŋ kali maa ni nyɛ shɛli zaŋ tuɣi shɛm to di zuɣu ti na kuli be ʒii maa puuni a gba zoomi ka a yuuni Zaa TV saha shɛli kam zaa sa di bahi bahi ni Gbewaa bihi ni o yaansi. Ni yi suhu lɛli puuni shɛm la. M ma daa yɛn chaŋ o chani ka chɛ m. Naawuni o na mi kɔni alaama alaama wuhiri ni naa yirina alaama wuhiri ni naa yirina domin n nyɛ dufɛli ni bɛ tooni ka n nyɛ lɛm maa ŋun tɔrili maa gba ni mali to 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 Tiŋ ni saa lan zu nɔbalilim ka tiŋ maa dunia ʒibigi bia. Nyaagi nam tooni nam lan zu m ma bi nyɛ dunia lan bia. Yɛyaba Yakubu lan tooi bɛ m-paɣ bia. Fula lan bɔni Yakubu nyaɣ so n-nyɛ. Maasa lan bɔni Yakubu nyaɣ so n-nyɛ. Yakubu ŋun na yɛligu ŋɔ ku yɛli ninvuɣ yino. Nantooni tooi zuɣu a wurila taba n-dali. Nantooi zuɣu nɔmbalilim ka tiŋ maa na be kara zuɣu n-nya. Yi bani ma ban zooi, yi bani daa niŋ naa mahimi na kɔringa. Naa maa mini zo chana soli na n-chɛya ni bɛ zo gbaagi yi ba naa Asiman zoli. Naa mini a dabbali zoli bali n-duɣi Naawuni yuli ka duɣili kpiɔŋ. Asiman zoli zuɣu nɔmbalinim ka tiŋ maa ni. Asiman zoli lan suhi Naawuni n-daa duɣila Yaakubu. Pɔripɔritiri ban ka laamba di ŋmani n daa jɛwa zuɣu saɣim zuɣu. Ban mali laamba ban ka laamba bɛ bɛ nyɛla naa jɛwa saɣim zuɣu. Kɔnsi ni zoomba bɛ ba nyɛla naa jɛwa saɣim zuɣu. Pɔripɔritiri ban ka laamba zaɣisi ni zaɣ so yɛlilana a ba nyɛ naa jɛwa saɣim zuɣu. Jɛwa daa suhi Naawuni dɔɣi asala puuni. A ba yɛm a yɛm niŋ tiŋ zaa naa Yaakubu kpɛma. Fula lan bɔni Yaakubu nyaɣ suunye. Maasa lan bɔni Yaakubu nyaɣ suunye. Yaakubu ŋun daa yɛli ŋun ku yɛli ninvuɣ yino. Kpalan zaŋga saɣa ninvuɣ yino, jinjam zaŋga saɣila ninvuɣ yino. Ninvuɣ yino baɣibu m-be namo puuni. Yaakubu daa yaa ni o yɛli Dagbaŋ yɔɣu kpamba nyɛvili pala din tariti pina. Nyɛvili yɛn nyɛla din dari ti pina. Ka o naan chɛ ni a bi lahi lan tabili a n dani. N ku deei ti kɔri naa maa ni china dɔɣiri ku baŋ ŋun nini. Nan tooi dabuɣila n zuɣu kuli a bela naa nuu ni zuŋɔ. Nan tooi ni kariti nan shɛli pɔripɔritiri ban ka laamba ni bɛ zo n-gbaagi yɛbu naa bila naɣ biɛɣu. Baɣisanim dabari zaana, chulanim dabari zaana. Yɛlimaŋ yila ʒiya ʒiri daŋ labira. Ashim dabba ti yɔŋ gali ʒɛri a ʒɛrigi biɛŋ zuɣu. Baŋdari ŋɔ tuui luri ŋmana ti maŋa chɛ luhi luri sanli. Ŋun bɔrila zuɣu a guri tuma ŋun chɛ m-ba sali tabili chɛmba. Naɣ biɛɣu chiri wandari zuɣu ʒimbalinim ka tiŋ maa gbubi ba dɔɣira. Naɣ biɛɣu ni kpɛŋ ni nan shɛli ni bɛ zo n-gbaagi yaba. Yɛyaba naba n-dari naani gooi ku biɛri a goyariga. Tampiŋ kpinduya paɣibiya zamba n-yuri kuliga. Zamba yi lahi yuri kuliga ka a leei zaɣ yini m-pun bo ŋarima ni o lu kuliga. Naba n-dari zuɣu ʒimbalinim ka tiŋ maa na be kara zuɣu. Andani ka ni lahi shɛli kɔrikɔri tiri ban ka laamba. Ni bi sɔŋ gba naba alaasa Naawuni ni zolo zaligu Naawuni ni zolo zaligu jimli paɣabiya. Zanta kurigu ka chi nyaɣisi walinje. Niriba bi yɛbu yo tarigi maligu ti ŋma yɛli m mɛmu nabiya. Naba alaasa ti barigu zuɣu ʒimbaligu ka tiŋ maagi. Alaasa kɛŋ di nahin shɛli ni bi zo n-gbaai ni a buri sataŋ. Sagbaŋ da yiŋ paɣ bee sanaa ti bia gunlarili. Ti buŋ da wum paɣ bee sanaa ti bia gunlarili. Shɛm kuɣu zaŋ ti ŋun yaa ti ku tooi nini shɛmla bi ŋmaai ti ŋun yaa. Jɛriwuya ni zaa yɔli zaa ya yoo a ka niŋ bo. Satan kuɣuli zuɣu ʒim bali ka tiŋ maagi. Satan kuɣuli kɛŋ din daan shɛli. Ni bi zuɣu gbaagi namla man tuma ŋun bɛ diri n ku kɔŋ maa na. Ŋun jɛma yɛn du kuligu kaman kundiŋ ŋɔ kuligu dubu. Kuma zuɣu luri biligi ni Naawuni ni mi o yaara. Naawuni daa yaa ni a baŋ ni n fu shɛm bee a niŋ zali sala a puuni na. Andunia maa bu bɔra ban mali bɛ je nandaamba. Suhuyim paɣibu m-beni andunia la ŋɔ n-chombu. Suhi kuɣili zuɣu ʒimbali niŋ ka tiŋ maa gbuɣim lima bia. Namlam ban mali kpɛm ban yo yɛligu zuɣu ʒimbali niŋ ka tiŋ maagi. Ban yo yaɣi ni kɛri ni naan shɛli ni bɛ sɔŋ gbaagi a ba. Ni bɛ sɔŋ gbaai namla maŋmaŋ bila dirisi n-dari kum paɣa bia. Ma mi baŋdi ba mi ʒɛna ba bia kurugu. Kom yi ku ti sulan bia kuhimi ka tooi nyu ka suli daa maagi. Ma mi baŋdi ba mi ʒɛna ba bia kurugu. Naa kurugu zuɣu ʒimbali niŋ ka tiŋ maagi. Naa kurugu ni kɛŋ din dan shɛli bɔri bɔri tiri ban kalamba. Ni bi zɔŋ gbaai naa bila ŋmariga saa pa kpaŋ bia kuɣu paɣa bia. A du kaya yɛli paɣa bia niri ŋun ʒiya ku tooi ku amaa niri ŋun baŋa ŋun daa ku. Ŋun baŋa ni dɔɣi pakula n-sa wɛta dɔɣi baŋa ni zoba ka dɔɣi bilo naa ka o naa maa muru ka naan dɔɣi chimsi n-naan dɔɣi nabila ka bɛ naan suhi Naawuni naan dɔɣi naa bila ŋmariga. Kuɣ paɣ bia Biramin bolo saa zuɣu ka o saɣi tiŋa, ka bɛ ti yi bolo tiŋ ka o saɣi saa zuɣu. Naa ŋmarigu zuɣu ʒimbali ka tiŋ maa gbuɣinli bia. Naa ŋmarigu kpɛŋ din dali shɛli pɔripɔri tiri ban kalaamba. Bɛ ni bi sɔŋ gbaai naba n-diri zoli kuɣili. Bɛ tuli paɣisara bɛ yaa toli bini ka sakɔri daa kpuɣi. Yɛliwɔgu paɣisara bɛ yaa toli bini ka sakɔri daa kpuɣi. Sɔɣila m-boli chɛ yili paɣa bɛ yaa toli bini ka sakɔri daa kpuɣi. Bɛ tuli paɣisara bɛ yaa zoli kuɣu daa bilimi nti paai di dooshee. Zoli kuɣu daa bilimi nti paai salaa puri daa bilim bilim. Zoli kuɣu zuɣu ʒinila salaa gbaŋ n-diri kulaa sabina zuɣu. Zoli kuɣu ni kɛŋ din dali shɛli pɔripɔri tiri ban kalaamba. Bɛ ni bi sɔŋ gbaai tiŋ zaa naa zanjimbila. Ni bi sɔŋ gbaai tiŋ zaa naa zanjimbila gbansalambiya. Gbansalambiya kuli doli din viɛla dina n-laɣim nyuri ba. Gbansalambiya kuli doli din viɛla dina n-laɣim nyuri ba. Ni bi sɔŋ gbaai wun yuri paɣa bee sanaa ti bia gbansalambiya. Naawuni yuri gbansalam sama tabiya gbansalambiya. Ŋun be dunia to nyɛbu ka chɛ n-gbubi dunia. N ti chɛ n-yuri dunia ka gbubi dunia mankaana. Gbansalambiya kul doli din viɛla dina n-laɣim nyuri ba. Gbansala ni kani din dan shɛli pɔripɔri tiri ban kalaamba. Ni bi sɔŋ gbaai tiŋ zaa Yakubu la. Salim tɛɣili din beni ŋɔ Naawuni tiŋ maa ni Fatim bia. M ba Fatima tabia ni tɛɣili din beni m-bo. M ba Bari paɣ bia ni tɛɣili din beni m-bo. Nyama yi tɛɣili din beni m-bo. Naawuni tiŋ maa ni Fatim bia ka m be yiri bia gubili. Yakubu ʒinila sala gbaŋ n-lan diri sala nam. Yakubu ni kɛŋ din dahin shɛli yi ba tiŋ zaa na Yakubu ka yɛm din dahin shɛli ni bi sɔŋ gbaagi din toli ba ni bi sɔŋ gbaai tiŋ zaa na niŋ bukali amaa niri ŋun maanda ŋun ma ŋun gari ŋun saɣinda a banim maa ban zooi pam yaa. kpɛm dabuɣulan bia. Zuɣulan Sulaiman zuɣu kul a kpali la a nuu ni zuŋɔ ŋɔ. A banim maa ban zoogi. A ba zuɣulan Yaakubu kpɛma. Zuɣulan Yaakubu kpɛm zuɣu kul a bela la a nuu ni zuŋɔ. Yaakubu kpɛm ni kpɛm ni nan shɛli. A ba zuɣulan Alhassan kpɛma ʒe ŋun mali ma bia ka kuma yɛli. Kunduɣu yi kuli zaŋ kuri o yɛli. Ban di suɣili o ku ŋubi ka kpɛma. Zuɣulan Alhassan zuɣu ʒim balli ka kpɛma na ti tara suɣulana. Alhassan kpɛm ni nan shɛli. A ba niŋ zuɣulan Yaakubu kpɛma. Zuɣulan Yaakubu kpɛm zuɣu ʒim balli ka ti maani di kara zuɣu nya. Zuɣulan Yaakubu kpɛm ni ka yaŋ ni daan shɛli. A ba niŋ zuɣulan Andani jɛrigu ba ku ti nyina guli la shɛli. Naawuni baɣibu be ni baalan puuni. Zuɣulan Andani zuɣu balima ye. A banim maa ban zooi pam. A ba niŋ zuɣulan Abila kpɛma. Abila kpɛm dabuɣulan zuɣu ʒim ban niŋ ka tiŋ maa na bi kara zuɣu. A banim maa ban daa zoogi. A ba niŋ zuɣulan Yaakubu bila. Yaakubu zuɣu ʒim ban niŋ ka tiŋ maa na bi kara zuɣu. A banim maa ban zoogi. A ba zuɣulan Abila Gunguŋ turi babili o sani ambili biɛɣu ni. Zuɣulan Abila zuɣu ka a ʒini a ba gbaŋ lan diri nam zuŋɔ ŋɔ. Nyaagi nam tooi nabila zuɣu balima ye. Amaa zuŋɔ kuli a bela naa nuu ni. Yakuba yili paɣa bia, Yakuba yili doo bia. Zaŋ a ba yili balli dunia ni a di. Ka naan zaŋ a ba yili balli dunia ni a di. Di niŋla gambɔbili yɛli o jirili. M ma zuɣulana alaasira sokam daa niya din viɛli ni mali o yɛla. A niya din viɛli tiŋa na ʒim balli n-kpa tiŋ maagi. A ba zuɣulana bila kakaɣili ni ka yaŋ di naan shɛli. Zuɣulana bila kakaɣili ni ka yaŋ di naan shɛli. Ka a ʒini a ba gbaŋ naa kuŋkuli ŋɔ ka ŋɔ m-bɔɣi ku daa tiŋlana. Ka ʒini la tɔla a gbaŋ lan diri ku daa nam suŋɔ ŋɔ. A ba tiŋ zaa na Yaakubu ni ka yaŋ di naan shɛli. Ka a mali a ba kuli ka chani ʒi kulaa dundoli puuni. A ba tiŋ zaa na zanjimbil ni ka yaŋ di naan shɛli. Ka a naan yo a ba kom la ka ʒi kulaa dundoli puuni. Ka a suhu Naawuni gari a taba kulaa tiŋlana. Nga paɣaba a biba bihi a balima ye. Kundona asiba ta kpɛbu zuɣu ʒim bali niŋ ka tiŋ maari. Kundona asiba tabili zuɣu ʒim bali niŋ ka tiŋ maari. Bambilan jɛlabi zuɣu ʒim bali niŋ ka tiŋ maari. Fiya wumbe zuɣu ʒim bali niŋ ka tiŋ maari. Yi ba tiŋ zaa naa niŋbu ka nir ŋun maana ŋun gari ŋun saɣinda. Ŋun saɣindi zuɣu ʒila sala gba ŋun diri sala nam zuŋɔ ŋɔ. N daali barika ni naanfaani a daali suma biɛɣili yaa di neeya zuŋɔ ŋɔ. A maligu biɛɣili yaa di neeya zuŋɔ ŋɔ. A Naawuni suhu biɛɣili yaa di paliya zuŋɔ ŋɔ. A namda wuriba la di biɛɣili yaa di neeya zuŋɔ ŋɔ. Sumi Naawuni lan ti ban ka lahi maa dunia shirili bia. A balmayoy, balmayoy. Wulimpuli namda ti chɛ zuŋɔ taba ni a biɛɣuni dunia lan bia. ŋmaligi o rahama kpaa nima na yaɣari mo na baɣa zuɣu nima na guli o gulibu tingbani maa na nyaŋmi li taa na ti ma nasara di puuni a yaanima ni a banim dahi alibarika na ti ma nasara na ti ma suhudoo nima na doli ma vuhim na ti ma barika na kurimiini an zali maa ŋmaya zuya puuni anabi dahi alibarika alfatiha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صلاة الفاتح يا سيدنا محمد الفاتح وعليك الخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى حق قدر ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمينا منادي ينادي من أبرار ربنا ما ولا تؤذنا يوم القيامة إنك الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا من خاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة ربنا آتنا من لدنك ربنا من لدنك مسرة فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم ربنا هب لنا من عزمك قرة إماما اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما حرمنا وما أشرمنا وما علنا وما أنت أعلم منا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب العالمين سبحان ربك تعالى رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين صلوا على النبي الكريم صلى وسلم على سيدنا محمد ما تحت ثم مهنا نبدأ البركة ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق لا لا نانجو mo nyefle الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم zimbaga ti ʒini tiŋ mali maa ka naa kam mi mali ka zuɣu ti ku yɛn ti maa naa ta mo nyɛvuli tuuni صلاة الفاتحة صلى وسلم على سيدنا saa shɛba ban mi kamana naa ku sɔŋ yiŋ na alaafee الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نعم تحترم بلنا الجمعة نعم تبتل المسألة امين يا رب نعم تبتل المسألة نبدأ البركة نعم ده بركة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم ده مالك يوم بركة الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط yawa dan ʒɛman zaŋ kana zuŋɔ dabisili ŋɔ kinkura ban chaŋ tooni ni kiin pala na mali tiŋ bi zuɣu musulin paɣa musulin dabba ni o na mali tiŋ bi zuɣu na n chɛli bi taali قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا zuɣu laa sani ʒɛman bɔŋɔ ni o na mali la titi o mali ŋun chaŋ ti bɛ di puuni ni o na yɛli ŋɔ kparim maa na ni chaɣ kparim maa mɔwa na n yɛli la titi صلاة الفاتحة صلى وسلم على سيدنا محمد الفاتح وعلى naawuni tahi ŋmaya o zuliya puuni naawuni tahi ŋmaya zuliya puuni na n chaɣ o yihi maa o gba sina ti tuɣili امين يا رب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك to tim nyɛ saamba ni ŋɔ naawuni chaɣ saamba bin kana bisimila na n labisila yiŋ maa alhamdulillah na n guli ba so na salati loo ni salati na n guli ba moto ni salati na n guli ba tinkɛni bi salati na n guli ba إلى في قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وأمنهم tingbani ŋɔ puuni sokam ti walisirimi dira ti mi walisi nyɛla pukparilim mɔri maa mi ka ti kpɛri luɣundi n yihirina dira duma naawuni o guli ti ni mɔri maa salati naa n guli ti ni wɔɣiri naa n guli ti ni nonsi naa n guli ti ni tigburi biɛri إلى في قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وأمنهم duma yi dan kam naa mali o dundɔŋ آمين يا رب yi dan paɣa kam naa mali o dundɔŋ anabi yɛlɔn dahi barika آمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير to المغضوب din biɛni nyɛla ti bihi ŋɔ maa n duma naa chaɣ ninkura yɛli ka tigo naa chaɣ ninkura yɛli ka tigo naa chaɣ ti biɛla chaŋ tooni ban mi bɛ ti nyaanga naa chaɣ bi gba bɛ ti chaŋ tooni naa n guli ti ka chɛ shintaani naa n tim ti suɣa ni taba naa n tim ti suɣa ni taba noo naa n guli ti ninsal baɣa baɣa naa n ti guli ti ninsal baɣa baɣa nima anabi yɛli n dahi barika آمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير to المغضوب tingbani ŋɔ puuni bi gbubila nam maa sɔŋ ti yi dan zuɣulan maa ban mi gbuli maa nyɛ n ba wulana ni ba kabo naa ni limam yiri nyɛ daan kuɣa maa n doo naawuni O gbubili ti ya. Naawuni guli ya ni chirim. Naawuni guli ya ni chirimbu. Naawuni chaɣ daankɔŋ maa ka shɛli bi gbuligi. N-duuma Naawuni zali li dɛdɛ. Naawuni zali li dɛdɛ. Ka naa mi nyɛ saɣiduɣu ka di tam di zuɣu ka bi mɔni ka ti dira. N-duuma Naawuni guli o ni ni zaŋa. Naawuni guli ti ka chɛ ni zaŋa. Naawuni guli ka chɛ ni zaŋa. Lala yuri n-dahi barika. Balima pahimi ya ti aduwa. Naawuni niŋmi alibarika niŋ ti ʒii maa ni ti ʒii maa Naawuni niŋmi anfaani niŋ di puuni ti yi dan zuɣulana zuŋɔ alizumma ŋɔ maa n Duuma Naawuni tim alaafee n ba kama naa Naawuni tim ba alaafee n ba wula mini o nyaaŋa Naawuni pahim ba alaafee n ba ma mini o nyaaŋa Naawuni pahim ba alaafee n Duuma Naawuni yɛn pahi ti alaafee ŋun tim ti yurilim saan shɛba ban mi kpe ti maa alibarika saan bɛ bala Naawuni kulisim ba yiŋ ni alaafee ŋun kam kpuɣi napɔŋ kana ti nyɛ ti daa zumma ŋɔ malibu ŋɔ Naawuni shɛm ba yiŋ ni alaafee Naawuni shɛm ba yiŋ ni alaafee Ti yi dam maa mi, o mali zuɣu suŋ pam. O ni kpe ti tiŋgbani ŋɔ puuni, Naawuni o nabi ko puuni, kum vuula ti tiŋgbani ŋɔ ni. N Duuma Naawuni birim bindirigu tiŋgbani ŋɔ ni. Naawuni birim bindirigu tiŋgbani ŋɔ ni. O mini o kpamba ni o sapashinnim zaa, Naawuni tim ba yurilim. Din yɛn kana yuŋ ni wuntaŋ ti nyaɣi ba, Naawuni tahimi li katiŋa. Din mi yɛn kana yuŋ ni wuntaŋ ni nya aliheri shɛli din yɛn ti ka ti yɛn nyaŋ, Naawuni pahi ti ni nyaɣisim. Naawuni pahi ti ni nyaɣisim. Palli beni. Palli maa, Naawuni gum ti ni di zaɣ biɛɣu, di sarati bihi shɛli kam, Naawuni taɣimi ti li. Naawuni gum ti li. To, ti yi dan zuɣulana o banima ni o manima ban kani, Naawuni zo ba nambɔɣu. Ban mi ʒini zuɣu gbana zuɣu ka daŋ tooni, Naawuni zo ba nambɔɣu. Naawuni dihim ba bɛ gbaya ni. To ti yi daa maa ti na kuli pahi maa duwa ni a na di tamya dahali barika ni o ni nyɛ saam shɛba ŋɔ maa n Duuma Naawuni tahim lala saamba tatabo na Naawuni tahim lala saamba tatabo na ni o tiŋgbani maa Naawuni guli li yuŋ ni wuntaŋ ni n Duuma Naawuni tim o zuɣu suŋ Naawuni tim o zuɣu suŋ. To ti yi daa maa mi bindirigu ni nyɛ shɛli n Duuma Naawuni baligi n li ti o Naawuni baligi n li ti o n Duuma Naawuni baligi n li ti o. To ti yi daa maa ni ti niŋ maa dua tiŋgbana maa tiŋgbani bɔbili n nyɛli ka di yɔhi taba Savelugu Naa tiŋgbani Naawuni guli li ti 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 yi dan Sɔɣulan tiŋgbani Naawuni guli li ti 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 yi lan Tampiŋlan tiŋgbani Naawuni guli li ti ti Nyoli Naa tiŋgbani Naawuni guli li ti ti N Duuma Naawuni mali n tiŋgbana maa ti ti. Fitina din yɛn kana tiŋgbana maa sunsuuni, Naawuni taɣimi ti li. Ahɛri shɛli din mi yɛn kpɛla tiŋgbana maa puuni ka ti nanim maa di ka ti gba di, Naawuni mahigim li, Naawuni tahimi li na. Lala tama daalibarika ti yi dam maa mi kpamba ban ʒini o tooni maa, Naawuni chɛ ka bɛ yɛl o ka o wum. Naawuni chɛ ka o mi gba yɛli ba ka bɛ wum. N Duuma Naawuni gum o ni fitina. Naawuni gum o mini ba ni shintani. Munaafichinima tiŋŋmariba la, Naawuni tahi ba ka tiŋa. Naawuni tahi ba ka tiŋa. Tiŋgbani ŋɔ maa, Naawuni mali li ti ti. Naawuni mali ŋun chaɣ ti zaɣ biɛri puuni diri ka nyura. Naawuni niŋmi lala ti ti. Ti daba maa suhuri pam. N Duuma Naawuni palim o suhigu. Naawuni deem o daadua. Naawuni di dihi o vi. Naawuni deem o daadua. Naawuni di dihi o vi. To ti da maa mi ʒe o malila soojanima. Soojanima maa Naawuni chɛli ba o nyaaŋa. Naawuni chɛli ba o nyaaŋa. M ba kamani a mini o nyaaŋa la bana n-nyɛ o soojanima maa. Naawuni chɛ ka mɔri maa ti bahi ka o tooi nyaŋ mɔri maa ti ba. Naawuni di chɛ ka bɛ ti buhi mɔri yɛla ka o ku tooi nyaŋ li. Naawuni di niŋ lala ti ti. Naawuni tim ba yurilim. Naawuni mali bɛ dunia biɛhigu. Naawuni mali bɛ biɛhigu ti ba. Dama Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti ba. Tiŋgbani maa daliheri nyɛ shɛli kam Naawuni di viiri gbuni. Naawuni lirim tiŋgbani maa daashili. Naawuni tuɣimi sokam dɔɣim. Naawuni tuɣimi yi dan dɔɣim. Naawuni mali tiŋgbana maa ti ti. Yurilim kam Naawuni zaŋ li baligi ti ti. Balima, yi dan maa ni ti na kuli niŋ maa tuwa, naɣ ka niŋ kuli huwallaahu nti zuɣu wulana. Soli ka Naawuni sa buɣi o zuɣu, Naawuni zo ma nambɔɣu. Zuɣu wula m-ba yili. Ni o mali yɛli, Paɣaba ni dabba, bihi ni ninkura ban zaa chaŋ laahira, Naawuni dihim ba bɛ gbaya ni, Naawuni zom ba nambɔɣu, ka o di chaŋ paai maa, Naawuni zom ba nambɔɣu. Ti yi dam, ti kpɛm maa mi ni kani maa, Naawuni di chɛ ka di niŋ ti yidana maa suhusaɣiŋgu, Naawuni di chɛ ka di niŋ o suhusaɣiŋgu. Naawuni chɛ ti yidana maa baŋ ni ŋun Naawuni ŋuni n-tumdi o tuma, ka tahiri o yiko na, Naawuni chɛ ka o baŋ lala, Naawuni chɛ ka o baŋ lala. M ba wula ni yi beni ka taɣiri binshɛɣu, Naawuni taɣimi li zali ti, Naawuni taɣimi li zali ti, Naawuni taɣimi li zali ti. Naawuni guli sambani, Naawuni guli dundɔŋ, soli ti balli kam dɔŋ maa puuni, Naawuni guli tulim balli kam Naawuni kpɛn li sali lafi. Zuɣu kpamba Naawuni sɔŋ ba ni gbubbu, zuɣu kambɔnsi Naawuni sɔŋ ba ni gbubbu, bali mini o nyaaŋa Naawuni sɔŋ ti ni gbubbu, kpatuya mini o nyaaŋa Naawuni sɔŋ ba ni gbubbu, nachimba Naawuni sɔŋ ba ni gbubbu, paɣasara Naawuni sɔŋ ba ni gbubbi, zuɣu tiŋgbani Naawuni biri ma alibarika, Naawuni ti ma aliheri, saha shɛli ti nya ma ti paɣiya, ni ma naan pahi ti wum paɣa. An chaɣ ti bi dahi alibarika, an chɛ bi dahi alibarika, n kani mi an chaɣ ti bi labina alhamdulillah, bi tuma ni shɛli ni an mali li tiba, ni an mali bi tuba tiba, ni an mali bi suhuri ka mali bi hali ka mali bi zilima ka zilima dede, mi ni an niŋ ma alibarika ni, ni an niŋ ma alibarika ni, zaɣ ni an sɔŋ mi ni gbubbu, ti bo ni an chaɣ o gba gbubi ti, anabi dahi alibarika al-fatiha. Maliki yawmi iyyaka nasta'in ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin salatul fatih. Alihi ya kadarihi wa mikdar Allahumma ghafir Ana yɛn suhimi. Bana yɛm din ka niŋ aduwa ti a paɣa maa n chɛ a jaanku o ʒili ʒili pam Naawuni ʒimi li ti o Dagbaŋ ŋɔ zaa mi nyɛ a ni yɛn boli o yuli luɣu shɛli ka bi biɛhim li zuɣusigu kani dama ŋunbɔŋɔ A zaŋ molo ti ti o ka o moli li a suhu bi paligi di mi ku lahi gari to dinzuɣu yɛlli kam puuni ka a ku zaŋ ti o hali bin ʒiini bi politisa ni bi moni n ʒii ŋɔ so yi ti yɛn kpee yi o mali o zali o mali o zali ku saɣi ti o hali o yila yiŋ ni niŋ ku saɣi ti o n doli Naawuni o ni gbubi yɛltɔɣa shɛli maa n doli Naawuni di chɛ ka o birigi Naawuni salima dɛdɛ ŋun yɛn kpɛ o suhuri n saɣam o n doli Naawuni di ti o ni sala ŋun mi yɛn kpɛ n mali o n pahi n doli Naawuni tahila ni صلاة الفاتح صلى وسلم سيدنا محمد الفاتح لما ولك الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر المقدار آمين يا رب. آمين يا رب. Tin yɛrɛ po shiri ka nyɛ alkhairi na ka tare in po shiri ka nyɛ an taɣam to taɣabu annabi na an tum ti zuɣusun tiŋgbani an tum ti yurilim taba na an tum ti yurilim taba na an tum ti yurilim taba salatul fatih اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولك الخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى اله ربنا آتنا في الدنيا حسنة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب سبحان ربك وسلام على الحمد لله صلوا على النبي الكريم عليه الصلاة والسلام صلى وسلم على سيدنا محمد الفاتح O na pur n bala mam na pur n ba chɛ bi na saja na na pur n ba na yim ti daa zumba ti daa zumba ni ti taamba na pur na pur n bala mam ni ti taamba ti daa zumba na pur pur patuya ni ti taamba na na pur yi da kamo na na pur ba ko na na pur ba ko si na na pur ba na di na ti taamba na pur taami o na pur sa wo de na pur ba pur ma ti taamba na pur sha ja fo ni na sole Na pur o na pur nim la. na pur pur ma na pur sa ki mo nyaka na pur akarma na pur mbalu na na pur mba na yi no die no die gule Amen tabi na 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 ya fo bia Naa booni n bali naa yo yɛri naa n ba yɛri naa. Naa booni kama naa wulana. Naa booni kpa tuya wulana no ka di kpa tuya na. Ŋɔ polo. Kusa wulana. Kusa na. Shena mo, na bo shena na ti yɛn guli. Bala no nyaga. Karima. A karima. Naa booni a karima. Ka booni balo naa bahimana. Na bo n balo na no ti yɛn guli. Naa booni naa di naa.